OK. โอ้ ขายของดี ขายของหวาน Maaih jiuv. Baaix ndon lauh, baaix henx bun leuh. Lauh baaix daaih henx sorngx noic. Baaix mbeng. Mbuo ganh mangc gaax maaih nyaah nyaah mingh maaiz. Nyanc suonv mingh nyanc. Yangh ga'suonv mingh nyanc duqv zuiz. Yie daaih taux ตลาดนัด. Yaac maaic morngh naaiv, morngh laangc jienv naaiv baeqc naaiv. Morngh. Daaih mingh gan Janx-Kaeqv zoux gong. Daaih baac jiex lorqc mbuo. Fangx sou jienv naaiv domh jauv hlen nyei, ndongc jienv muoc nyei. Ziux deix fangx daaih jienv mingh. Naaiv hoc orn nyei da'laatc natv mingh ndorm maaiz lai. Lai daaih biouv nyei naaiv. Mbuo ih zanc naaiv mienh yaac mv gorngv waac nor mbuo maiv hiuv. Cun cun nyei. Haaix bung haaix bung yaac maaih. Ndau, hnangv faanx ndau hoc maiv keix. Yiem hmuangx bieqc ndau hoc maiv keix. Bueix. Yiem wuov, bieqc wuov. Ih ndau caux naaiv sengx daaih. Nzuonx aqv, nzuonx se nzuonx maah. Maaic jai, maaic jai ndau jauv-hlen. Jaav jaav buatc maaih deix janx maaiz nzengc aqv ba'laqc. Janx maaiz nzengc, longc jai sipv mienv. Nor wuov ninh mbuo hmuangx oix nzuonx aqv nor. Zungv ditv ziec lauh saah. Ziux dangh maaih gengh ndaangc. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, yietc zungv zorqv nyanc deix, zorqv hopv deix oc mbuo. Ih zanc naaiv se gaengh maaih mv mbuo zoux muonh yaac longc heng muangx fingx hnangv njaaux laaix. Yie zoux sai meih hnoi zuqc zauh, yie ndau wuom mueiz liouh mienh, buatc mienh yie dauh njien-youh. Naaiv ganh mengh weic cuotv saeng fei nyei zoux gong, lungh ndorm yie zuqc zaangc mbong, lungh muonz yie zuqc gaeqv zaangc. Mingh taux haic yaac haic njien-youh haic, weic naaiv yie ganh ziangh duqv waaic, mingh taux haic yaac maaih mienh korv-lienh. Hnyouv mun ndongc haaix, maiv maaih mienh nyaanh daaih longc, zoux gong zoux gong bieqc nyaanh, haaix zanc zuqc nzauh jiem yiem. Buatc mienh dorng jaax gengh camv jiex gauh, zengc yie hnyouv gengh nzauh, lorz auv yaac maaih mienh oix. Hnamv zuqc haiz nyei, cingx haiz lingh janx zaux nauv, zoux gong bieqc nyaanh maengc maengc, yie haiz aengx haih duqv kuh yiem. Faaux dauh liemh zorngh yaac zuqc mbiungc liemh, zuqc jienv nyiemv haaix nyungc hnangv juangc, lungh aengx hmuangx yiem dangh maaih maaih. Zuqc dungx fongc youh, mienh siou zoux naaiv lorz daaih, haaix zanc mienh ziangx nyungc gong, haaix zanc mienh zuqc hnyouv. Buatc mienh dorng jaax gengh camv ziex dauh, zengc yie hnyouv gengh nzauh, lorz auv yaac maaih mienh oix. Hnamv zuqc haiz nyei, cingx haiz lingh tengx janx zoux nauv, zoux gong bieqc nyaanh maengc maengc, yaac aengx haih duqv kuh yiem. Ziouv zoux orn daaih, haaix zanc yie janx, haaix zanc yie zuqc hnyouv. Tov laengz zingh taux naaiv oc, สภาพัฒนา muonc jienv naaiv, gorngv zaangc ninh bun zuqc naaiv nyei 29 oc, tov laengz zingh taux nyei oc. Gorngv jaax, gorngv dangh jaax nor. Gorngv jaax nor, สมัครเล่น nor, คือทางง่ายครับ Ziouv nor, ตบมือ ต้องใช้อีกเทื่อหนึ่งแม่น nor, บรรดาแขกบรรดาท่าน nor, ต้องขอบใจหลายๆ nor. ต่อไป Liuz nor jiex daaih mbuo aengx tov taux mbuo yietc bung ga'mienh aengx bun maaih njaaux daaih mbuo aengx maaih daaih mbuo gaav daaih hnangv mbuo nyei haaix, mbuo aengx mbuo hnangv mbuo nyei waac hnangv haaix, laaix hec hnangv haaix lorqc mbuo yietc zungv mbuo mangc biaux hnangv hopv deix nqaai nyanc gaux, hopv deix ga'naaiv, hopv deix ndie, hopv deix lamh-sou morz, mv zeiz nor dangh mbuo nyei haaix, mv zeiz daaih buatc mbuo maiv haaix mbuo hopv deix ndie, hopv deix lamh-sou oc. Mbuo zuqc nyanc hnaangx, yietc zungv nyanc hnaangx nyanc seuv. Sueih ninh gaax nor gaax, zungv maaih ga'sie la'mong ganh la'gaax se ฟังเสียงฮ้องเพลง ganh deix nor. เดี๋ยวนี้ก็ให้เชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมเนาะ มัดข้อมัดแขนกันทั้งพี่น้องเนาะ มาจากต่างประเทศหั่นเนาะ กับแก้มกันไปเนาะ ฟังเสียงเพลงกันไปก่อนเนาะ เบาๆ เนาะ. Daaih mv nzunc naaiv, yie mbuo i buo dauh biei dauh, maaih dauh yiem cuotv maengx ninh mv gaengh ziangx. Yie heuc San Dien oc, se jaux hnangv daaih mbuo haaix dauh yie hiuv duqv yie daaih camv nzunc naaiv oc. Maaih deix naaiv gorngv youz daaih dauh ong daaih gorngv waac camv haic nor. Zeiz hnangv. Mv zeiz. Yie maaih deix daaih taux gorngv gouv ziux sieqv nyei fangx, mbuo nzorng daaih yie daic aqv, gorngv youz daaih dauh ong nor. Nziex dorngx jaa. Yie lomh dorngx faaux naaiv, faaux taux naaiv mbu'ziex, guaax sieqv mbu'ziex mi'aqv. Juqv dorngx, yie hnamv mbuo yiem fai mv hnamv mbuo hnamv daaih? Hnamv nyei oc. Hnamv jangv nzengc mi'aqv. Hnangv nor, ninh gorngv geu hnoi wuov dongh mv nzunc aqv. Yie mbuo juqv พระสงฆ์ daaih naaiv lorqc nor, yie mbuo mienh mbuo naaiv Laauh guoqv mienh nor, mv mbaengx nziex mv gaengh haiz jiex mv bei. Yie mbuo daaih mv nzunc naaiv laaix zuqc laaix wuov nyei sieqv, ninh maaih jienv gu'nguaaz oc, maaih jienv gu'nguaaz fuqv yie hnamv gorx, yie mbuo gueix mv njormh. Haiz aqv deix tov mbuox gorngv, mbuox ninh bu maa gorngv, bu maa, yie maaih joux kuv waac mbuox bu maa nor. Yie aqv deix gorngv, ninh wuov nyei nziex ga'sie maaih haaix nyungc bei nor. Bu maa gorngv, aqv deix ga'sie maaih haaix nyungc nor, mbuo mingh morz buatc hiuv aqv nor. Yie aqv deix caux jienv feix wuov bingx jienv mingh buatc liuz nzuonx daaih. Aqv deix gorngv, bu maa, yie ga'sie wuov maaih guaax fun aqv nor. Yie daaih haiz ninh caux ninh bu maa gorngv waac oc, yie siangx biu jiez sin nyei. Yie hnamv guaax fun ndongc naaic. Mv nyei guaax fun fih hnangv yie dorh jienv nyei guaax fun nzuonx mbuo buatc nyei hnangv. Yie mingh daaih haiz dorh daaih haiz. Mv dauh mv baac oc, mbuo buov longx se gorngv mbuo wuov nyei gorngv ziqc zuiz mbuo mv dorh longx nyei dorh mingh America oc. Mbuo yaac laangz dorngc yietc zungv tengx jienv mangc. Tengx jienv mangc longx nor, yie nzuonx daaih hnyangx, nzuonx daaih mangc guaax fun caux mbuo nziaauc. Tov mbuo yietc zungv mienh muoz ziux goux, laengz zingh mbuo laangz ziouv, laengz zingh mbuo daaih saeng naaiv mbaangc ziex dauh kuv pong-youv, kuv naamh kuv mienh kuv muoz. Yie daaih ziux nzunc mbuo yaac guangc jienv gong, japv mbiauh nyei ziangh hoc yaac guangc jienv, mbiauh mv mingh gaav daaih caux yie nziaauc. Mbuo yietc zungv mienh muoz yietc zungv daaih yie laengz zingh nyei pong-youv, mv dauh nyei gaax yie bun oc, Yunh Zou oc, zoux ziouc ninh yie tov mbuo yietc zungv tengx maaih dangv. Mv dauh yie America deic-bung nyei. hnamv lorqc, mborqv mingh waac hnangv, yaac se mbuo naaiv hnangv nor jauv yaac longx. Ok, mbuo lorqc heuc ninh. มาในจังหวะฟ้อนรำตังหวายเนาะ เอาเนาะ รอถ่าแป๊บเดียวเนาะ นะ เตรียมเครื่องเสียงเนาะ nor. Laengz zingh camv oc.